Awe, colega Minister di Finansa Xiomara Maduro y ami a ricibi e miembro nobo di CAFT pa Aruba, señor Marion Agumbero, y tambe e miembro saliente di CAFT pa Aruba, señora Helen van der Wal. Señora van der Wal tabata miembro pa CAFT pa Aruba pa 6 aña, dos periodo, total 6 aña, durante un temporada hopi dificil pa Aruba. Tempo cu el a drenta, ya caba nos a cuminsa pone orden un poco di situacion financiero di Aruba, creando un poco surplus. Pero ora e pandemia a dal y cu esey masha hopi polemica mes cu CFT. Ta gradici señora Van der Wal pa e servicio cu el a duna na pais Aruba den CFT, pasobra cu atraves di dje por a trece perspectiva di Aruba dilanti den tur discusion cu CFT. No ta tur ora di acuerdo cu CFT tampoco, esey tambe el a laga sa. Pero si semper mantene un bon relacion cu gobierno, relacion habri, sin cu nos ta mete den su trabou di supervision. Pues aki tambe por bisa un periodo dificil financiero pa Aruba ta tras lomba y ta den un periodo nobo, un periodo cu Aruba tin surplus, cu Aruba ta cumpliendo cu tur e reglanan di entrega presupuesto na tempo, di normanan. Claro, ainda nos tin trabou pa haci, nos cuentanan anual ainda tin un poco atraso, cu nos ta pensa, nos ta spera di por recupera tambe den proximo aña. Pero nos ta bayendo financieramente hopi, hopi miho, den tempo mas trankil. Y pa esaki, Aruba a scoge awor señor Marion Agumbero, cu ta un persona cu hopi experiencia, tanto den Departamento di Finanzas, tanto den Banco Central, tambe el a traha den Raad van Advies, den Fondo di Pensioen, un persona cu hopi conocimento y cu awor aki tin tempo pa por dedica na ta miembro pa Aruba den CFT. Awe ta un prome encuentro di nos tur, pa prome cu trabou cuminsa y nos intercambia di idea, intercambia di opinion, nos ta desea señor Agumbero tambe hopi, hopi exito den e periodo nos dilanti.